tos seca y un poco de fiebre. Y a la tarde el doctor no atiende. Y mañana viernes, sí, que es fin de 15. Bueno, dame chance, Lupita, te llamo en un momento. Perdón, gracias. Escupí la flema, Mati, no te las tragues. No tiene para mañana. ¿Y si lo llevo a las similares? Sí, tienes razón. Sí, amiga. Te cuento, a ver qué hice. Un beso, ahí te hablo. Porque todas esas cosas de sal y margarina son las que hacen que los piernitos, las banderillas, las doraditas y todos los demás panes hojaldreados le gusten tanto a ti. Lupita, soy yo otra vez, la mamá de Mati. ¿Sabes qué? Sí, dame mañana la cita, de mañana a la mañana. Sí. Rivas, sí. Ok. Claro que sí. Gracias, Lupita. Gracias, bye, mañana te veo.